Buenos días, ¿cómo estáis? Yo sigo hecha una caca de vaca. Sigo mala, llevo como un mes literal mala. Anoche un dolor de garganta, otra vez, insoportable. Con mocos, con todo. Digo, vamos ya, que es que me tomo antibióticos y jarabes y de todo y sigo igual. Yo no sé. No lo sé. Bueno, pues nada. Álvaro ya está trabajando con mucho miedo porque hay mucha gente en su empresa que ha tenido COVID o que está teniendo COVID, así que miedo me da que no caigamos. Y nada, hemos desayunado unos churritos caseros que he hecho, que no tengo la churrera. Estoy recogiendo un poco la cocina y voy a cambiar las sábanas de arriba y a ver si pongo un poco en orden mi casa. Así que nada, dentro de ya estamos otra vez a la rutina, prisas, para acá, para allá, para acá y para allá. Así que, pues nada, voy a ver si continúo. En la piscina ayer estuve quitando hojas, porque aquí el amigo está cortando y estaba la piscina de hojas. Le estuve echando cloro también, aunque tengo que comprar. Y la estuve depurando un poco, porque si no cae nieve como el año pasado, pues nos gustaría mantener el agua de la piscina este año. Así que no está mal del todo, ¿vale? Falta depurar, pero lo que no queremos es que se nos ponga verdosa. Así que la próxima compra voy a comprar cloro y la voy a depurar un poquito. A ver si así de aquí al verano la podemos mantener y no tirar el agua. Y nada, mirar cómo tengo todo esto. Así que voy a ver si cambio las sábanas, lo recojo todo y me pongo con el salón, que el salón me tienen, como están todo el día ahí, fatal. Así que vamos a empezar. Pues esta tarde he ido al médico y nada, me ha dicho que tengo la garganta tocada todavía, que la tengo bastante roja. Me ha mandado otro medicamento un poco más fuerte, porque claro, como llevo tantos días tomando medicamento, pues ya es como que no me hace efecto. Me ha dicho que las gripes y los resfriados con la mascarilla pues está siendo como más resistente en el cuerpo y que está tardando en irse del cuerpo. Y claro, ahora por lo visto, por lo que me ha dicho el médico, se va a juntar la gripe con el coronavirus. O sea, agarraos que viene curva. Hemos estado en el Carrefour comprando unas cosas y una de ellas es que yo me había comprado una cafetera por Amazon, pero es que me parecía muy pequeña y siempre que iba a los sitios no encontraba que fuera grande y de inducción. ¿Sí? Así que hemos cogido esta de aquí, que son de 9 tazas, es de inducción y la verdad es que bien, mañana la probaré. ¿Ves? Con el desayuno y eso. Por aquí se puede ver el café cuando sale. Y aquí tiene rejillas, porque la otra la tengo como lisa
y se quemaba el culo. Así que nada. Vamos a ver si cenamos. Chica, ya estrena la cafetera. La verdad es que muy bien. Lo que pasa que como estoy constipada, pues me lo he tenido que beber con leche de soja. Pero genial. Qué bien huele a café. A ver, quería ver el culo. Ah, genial. Es que claro, esta es más pequeña, mirad, ¿veis? Y está como el culo bastante quemado. En teoría es de inducción, pero no sé. Así que bueno, esta la lavaré, la guardaré por si acaso. Y usaré esta. Pues voy a hacer... Me cuelo en este vídeo un momentito para dejaros un vídeo de una tarta que hice y no la hice bien, ¿vale? Lo pongo en modo rápido con las cantidades y todo. Queda riquísima. Bueno, pues ya habéis visto el vídeo, lo siento mucho que sea así a trocitos y demás, pero es que con los críos en casa, imposible. Así que nada, espero que os haya gustado, que os suscribáis, que me comentéis y nos vemos en un próximo vídeo. ¡Chao!